Sì, è una po' di poche Che gelato hai scelto? Sono una tessa Mi conto di cosa stai facendo? Sì Ma fai bene? Pure lui al gelato, pure lui al gelato Noi siamo felicissimi, vero Dani? Di qualcosa per il gelato Il mio è finito Ma anche non parla, il tazzo consente alla pomiglia E pensiamo ancora a questo E' triste perché... Ma prendi un altro? Forse si Lei ne prende un altro E' un po' E' un po' E' un po' E' un po' Un po' Non ti discuta perché quell'altro è troppo morto, io sono bella Ti arrendi? Non ce la fa più Te invece no, ingorda Guarda, guarda Sembra più una cosa zosa E' un po'